On le disait mal en point, mais son apparition a rassuré les sympathisants du Parti Soleil. Il n'était pas sur la liste des orateurs, mais le virus du 1er mai est définitivement dans ses gènes. Le poids de l'âge se fait sentir, mais le roi Soleil aura gardé sa verve. Lopozision, kouma mo fek dir, tou manier pou kritik tou seki nou pe fer. Metro Express, zot dir ou, li o detriman di pei. Dan ki pei ou finn trouve ki finn ena trin, finn ena Metro Express, e ki li finn o detriman pei? Anfet, li pou moderniz nou pei. Pou azordi, mo pa pou al pli lwin. Mo dir zot enn gran mersi. E mo espere ki lane prosenn, dan gouvernman, nou parti Lalians pou selebre le 1er me. E zot pou vinn isi an osi gran nonb ki zot ete azordi. Mersi. En attendant l'arrivée du fils, dans les bus, ceux qui ont profité du jour férié et les bus gratuits du meeting préparent la deuxième partie de la journée, la fête à la plage. Nou vinn ekout meeting Pravind Jugnauth, parski li pe fer bon travay pou Lil Moris. Sorti meeting pou lamer. Tann, pankor deside la. Le soleil exact rendez-vous, ce qui arrange les affaires des commerçants. Les intervenants se succèdent au micro. Des ministres font leur entrée, souvent accompagnés de leurs fils, histoire de les présenter, voire les positionner pour le futur. Et peut-être un futur candidat orange, Nilen Meghalaxmi, qui est arrivé avec le conseiller du Premier ministre, Ken Arian. En coulisses, d'autres s'activent. Il s'agit de réserver un accueil triomphal au leader. Hans Marguerite, maire de Curepipe, au four et au moulin. Mo remersie bann zenn Ale Brian, parski zot ena enn zoli lorkes. E nou motiv bann zenn parski nou trouve atraver Pravind, ena boukou zenn, ena boukou lavenir. E la, nou tou pe al zwenn apre meeting. Nou pou remet sa lanbians la ankor e nou kontigne. Afrik an vrak. Le plus éclairé, l'homme de la lumière. A lavenir, mo pena dout, avek samem gouvernman e mwa kom Premie Minis, nou pou fer li sorti Porlwi pou al Lenor, nou pou fer li sorti Curepipe pou al Lesid. E les mo dir zot mo rev, les mo dir zot mo rev, parey kouma ou'nn trouve dan Singapour, dan Dubai, dan Paris, dan Londres, nou fer metro, ena enn network ki kouver Moris antie. Nou pou al fer enn nouvo site administratif, ankor enn fwa, dan Highlands. 67 minutes de discours, si dans l'assistance on commence à trouver le temps long, sur l'estrade, Pravind Jugnauth égrène ses priorités et fait son bilan. Il révélera aussi qu'il sait tout ce qui se dit. Ena sertenn lapres ki de konivans avek zot. Mo kone mwa, mo kone ki mo pe koze, parski zot inn koze, zot inn koze, zot inn dir, zot inn dir, zot inn dir pou fout lapagay. Ala mo kapav dir, li pou kone, li pou kone kisannla. Seki inn dir sa la, li pou kone kan li pe tann mwa pe koze. Li'nn dir, mo ti anvi zoure la, premie fwa dan mo lavi, foutou. Hein? Li dir, li dir, li dir avek lopozision, nou bizin fout le bordel dan sa pei la. Nou bizin fout lamerd dan sa pei la. Se koumsa ki nou pou kapav devir sa gouvernman la anba lao. Mo dir lapopilasion, pran gard. Pran gard de sa kalite lazisman la. Vina et Conquise, l'habitante du numéro 4, voue une admiration sans borne à Pravind Jugnauth. Mesaz Premie Minis bien efikas e bien, li finn donn nou bann lespwar e mo atann ki li fer kiksoz pou nou, lepep morisien. Mo panse ki li pou res ankor 5 an e mo espere ki li res ankor 5 an. Le Premier ministre aura soigneusement évité de prononcer un mot, élection, alors qu'il était attendu sur ce sujet. La partielle, les élections générales, rien, il n'a pipé mot. Mais son discours du jour esquisse les contours de son prochain programme. C'est son partenaire d'alliance, Ivan Collendavelloo, qui réclamera le renouvellement du mandat de l'équipe au pouvoir. Kan mo pe koz linite, ekout mwa bien. La, nou pe al dan enn dernie batay. Nou pe roul ver nou deziem manda. Dan sa lalit pou nou deziem manda, nou bizin mazine ki nou bizin res ini. Sirkonskripsion par sirkonskripsion, lalians, fodre pa ki ena okenn divizion. Kot mwa dan, oh, to remet mikro, bon. Kot mwa, dan nimero 19, nou fier, nou travay dan enn linite. Fazila Daureeawoo avek mwa, Lemer Ken, MSM, ML, nou travay kouma enn sel. Se pou sa ki nou kapav fer progre dan nou pei, dan nou lavil, dan nou sirkonskripsion. Un 1er mai à valeur de test pour Pravind Jugnauth, son dernier rassemblement de ce quinquennat. Un 1er mai, une mobilisation qui était très attendue. Et l'histoire donc justement de jouer entièrement cette bataille de foule. Au même moment, à place Édouard VII, les dirigeants mauves s'adressent aux militants. Dans la foule, quelque peu en retrait, Marie-Rose, cette femme, ne rate jamais un meeting du 1er mai des Mauves. Comme les autres militants présents, elle écoute religieusement ce que disent les orateurs. Très content d'entendre la parole. Parce que tous les ans, je viens ici avec mon cousin dans tous les meetings. Non, tout seul. Je vais manger tout seul. Parce qu'on a fait trop les lumières. Les gens font trop les lumières avec nous. Les partis surtout. Les soldats mauves sont aux aguets. La pression pour une foule immense n'y était pas. Le leader avait déjà donné le ton. Le mood dans le pays n'est pas celui des élections. Et justement, dans la foule, le souhait, c'est d'aller seul aux élections. Mwa, touletan, depi mo mazer, mo kone MMM. Mo gagnan, mo perdan, mo ankor satisfe MMM mem mwa. Pe mwa, mo panse prefer li al tousel. Mwa, mo pa dakor li al eleksion, parski mo'nn deza vot li ek plizier, nou pa'nn eli. Ou pa ti satisfe? Mo pa ti satisfe, me se mwa, petet mo panse li al tousel, mo pa kone. Nou kontan lekip al tousel. Tousel. Ce souhait d'aller seul aux élections repris par Franco Quirin. Nou a kelke mwa de zeleksion zeneral. E nou, MMM, nou pa pou fer kouma PMSD. Deklar zoli mamzel pe al rod mari partou. Sorry! Sa pa nou sa! MMM enn sel lalign. Nou pe al eleksion tousel. Kontan pa kontan. Napa 2014 ankor, fini sa. Nou lafors li la. Nou lafors li partou atraver le 20 sirkonskripsion. Nou napa per. Nou pou manz ar li. Finn ler pou MMM pran pouvwar. Napa kapav sa kou bann pouritir. Napa kapav sa kou MSM, Parti Travayis, vir pei anba lao. Pei bizin MMM, bann kamarad. Arrive le moment tant attendu, la prise de parole du leader. Bizin eleksion zeneral avan le 22 desam. Nou finn respekte. De la 11em fwa ki MMM pou pran par dan eleksion zeneral. Mo panse nou ler inn arive, papa. Hein? Nou ler inn arive. Bizin enn nouvo Lil Moris. Bizin enn Lil Moris diferan de seki Ramgoolam ti fer de nou pei ant 2005 ziska 2014. Vizit enn lot Lil Moris, ki seki papa piti pe fer depi kat bann ane edmi. Tourn paz lor sa kalite Lil Moris la. Le leader des Mauves aura lui aussi énuméré les grandes priorités de son parti. Premie kiksoz, nou pran langazman an se 1er me. Kouma Veda Baloomoody fek dir, nou pran enn langazman solanel. Nou pou amann an priorite lalwa di travay e Insolvency Act. An priorite, donn bann travayer zot drwa. Amann lalwa travay, Employment Rights Act sirtou, me osi Insolvency Act. Kan ena enn likidasion, kan ena enn fayit, inn amann lalwa dan lepase, bizin reamann li. Le MMM dans une logique de la reconquête du pouvoir ici à Place Édouard VII à Rose-Hill, où le parti a réuni ses sympathisants pour ce meeting du 1er mai. Dans les allocutions aujourd'hui, on a tablé sur l'incompétence du gouvernement, mais également sur le mécontentement qui règne en ce moment dans le pays après les nombreuses manifestations. Manifestations pour de l'eau, mais un leitmotiv dans les discours, la cherté de la vie. C'est ainsi que les différents orateurs ont mis l'accent sur la qualité de vie et le coût de la vie des Mauriciens. On rencontre Rajan, ce n'est pas un die-hard mauve, il vient pour écouter et comparer les arguments. Anfin, seki pe dir, li pe promet, ki li dir li pou fer sa, li pou fer sa, me fodre ariv lezour pou nou kone exakteman kisannla ki pou gagn sa eleksion la. Anfin, si li pe promet, be mazorite, anfin, piblik, li bizin deside, bizin manye get enn kou, ki bizin fer. Ena boukou somer pou lemoman, mwa mo zenn somer. Li pa fasil pou gagn travay, be li dir ou, travay ena, be selman li inpe difisil pou gagn travay. Be, anfin, pa kone, nou get enn kou. Eleksion ankor ariv lezour, nou get enn kou kisannla ki pou eli. Par contre, Raymond et Kathleen, elles n'auront pour rien au monde raté ce dernier meeting avant les élections. Même si le parti n'a pas mis d'autobus à leur disposition, elles se sont organisées pour venir au rassemblement. Dir mo ena enn gran respe pou Misie Paul Bérenger, ki nou lider, parski li'nn travay pou nou, li'nn fer lager, li'nn fer prizon. Se li ki nou bizin dir ki'nn lite pou sa pei la. Se poukwa ki toultan mo pou respekte, mo pou vini. Parski depi li zenn, so lavi zenes inn fini pou nou. Zot inn fer dapre zot mwayin. Zot pa'nn fer koumsi ena dimoun, wi, pa zot mem. Pa pe aste dimoun, parski mwa, mo'nn trouve devan mo lizie taler la, pe donn larzan, pe donn briani, pe donn bwar. Nou pa bizin tousala, nou. Nou, nou pa bizin tousala. Nou vini ek nou prop mwayin. Une légère pluie arrose la place Édouard VII. Quand le meeting prend fin, les militants se dispersent. Pas de pique-nique à la plage, faute de bus. Mais dans le cœur, l'espoir renaît. Chez les Bleus, il y a comme une certitude. Xavier Luc Duval sera bientôt au gouvernement. À l'école hôtelière Sir Gaëtan Duval, pour ce 1er mai, les Bleus étaient chauffés à bloc. Une assistance composée principalement de jeunes, le parti dit miser sur la jeunesse. Les intervenants se succèdent au micro. Dans l'assistance, les Bleus écoutent les discours. Quand Xavier Luc Duval prend la parole, c'est l'effervescence. Mo mesaz, se ki PMSD for. Kouma Mahamad finn dir, se ki PMSD pou form prosin gouvernman. Sa mo mesaz. Li vre, nou pou swazir nou alie. Me PMSD, li pe ale ek enn program. Li pe ale avek enn program solid. E kan nou dir nou pou rod enn alie, nou bizin, depi eleksion 68, tou eleksion sof 76, inn fer enn alians. Inn fer enn alians. Parski si ou anvi res kouma Lalit, nek ou koze lor kamion, ou fer li. Me si ou anvi ena kredibilite, si ou anvi ki dimoun gagn enn rezilta seki ou fer, be ou bizin rod enn dimoun ki konpran, koz parey kouma ou, anvi fer parey kouma ou. E se sa ki nou pou fer. Qui est donc cet allié que les Bleus choisiront ? Les partisans ont leur petite idée. Ou panse ki PMSD pou dan gouvernman prosin eleksion? Oui, il va retourner encore dans le gouvernement. pou permet li kapav plis travay, ok, sa non? Kapav swa travayis. Pa kapav dir sa, wait and see sa plito. Bann la pe dir ki normalman zot pe pans pou fer lalians. Ki zot panse lor sa? Lalians, mo pa kone ki parti selman. Pou kapav donn lopinion. Ou de ou kote, ki parti ou ti a swete ou? Ramgoolam. Bilan, réalisation des Bleus, le fils Duval qui incarne la jeunesse du parti rappelle la mission du parti Coq. Diferans ki Xavier Duval finn amene, se sirtou so konba pou ti dimoun. Pou ti dimoun ki li'nn konbat. Kan ou koz PNQ, li finn pran lor lopital, lor bann sant de dializ, ki manier dimoun mizer, ki pa kapav al laklinik, ramas beze. Kan ou pran PNQ lor liniversite Leta, ki manier nou bann liniversite finn pouri, finn degringole, finn vinn enn bann dernie dan Lafrik, gras a sa gouvernman la. Ambiance électrique pour les Bleus qui sont résolument tournés vers les prochaines élections. Le leader de l'opposition, en tout cas, a été très clair. Son parti a un programme, un programme pour aller à la reconquête du pouvoir. Mais également, il a affirmé que son parti se positionne comme un parti national. Un peu plus loin, à Beau-Bassin, le Reform Party n'a pas voulu être en reste. Roshi Bhadain avait réuni ses sympathisants. Les Lions jaunes ont donné de la voix. Sur l'estrade, une invitée surprise, Laina Rawat, la fille de Dawood Rawat qui vient dédouaner Roshi Bhadain. Ce n'est pas lui l'artisan de la chute de la BAI, selon elle. Mo demann Madam Laina Rawat konfirme, konfirme, eski MMM e Paul Raymond Bérenger ti pran 10 milion roupi ar so papa, wi ou non? Wi, bonzour tou dimoun. Zot pran kas ar nou, apre zot vinn dir zot ki nou, nou voler. Dawood Rawat, li pa la, so bann zanfan la, so tizanfan la. Nou kree plis ki 4000 anplwa dan sa pei la. Nou donn zot Apollo Bramwell, nou bann Morisien. Zot pran kas ar nou, apre zot dir nou ki voler. Nou ankor la mem nou. Wi, mo'nn dir sa, parski dan lavi nou bizin, ena lazistis pou enn rezon. Wi, li ti dan gouvernman, me dan lazistis, eski li ti planifie tou sa? Non, li pa ti, li ti ladan, li fer seki li fer, li ed osi la bann anplwaye, me li pa ti planifie sa depi 2013, 2010. Bann lot dimoun, li fini dir ouvertman avek lapres, sur l'Express, que je l'ai eu. Alor, se pa li ki'nn kree sa problem la. Li ti ladan. Lutchmeenaraidoo, e li ti dir lor l'Express, je l'ai eu. Li'nn dir depi 2013, depi 2010, li ek Bérenger pe travay lor sa dosie la. Li fini admet sa. Roshi Bhadain, pendant ce temps, est requinqué. Bann kamarad, les mo fer mo premie anons zordi. Les mo anons premie mezir prioriter pou Reform Party, se nou pou fer tou travayer gagn enn saler rezonab, enn saler korek, enn saler desan. E bizin sanz sistem la. Nou travay pandan 2 an pou nou gete kouma nou kapav fer pou fer dimoun la viv pli bien e gagn plis kas dan so lame, pou li kapav fer so fami viv pli bien. À Port-Louis, les Rouges avaient placé la barre très haut. Il fallait impressionner pour ce retour dans le paysage politique du 1er mai. Cela faisait longtemps que les Rouges avaient abandonné cette tradition de la fête du travail. 6 ans sans meeting. Au début même du rassemblement, les dirigeants semblaient satisfaits de l'assistance présente. Mais craignant que ces images ne soient pas diffusées comme il se doit à la télévision nationale, Patrick Assirvaden demande aux journalistes de la MBC de quitter le meeting. Amicalement à MBC, degerpir de la, sorti la, travayis pa bizin MBC. Sur l'estrade des Rouges, la vieille garde bien présente, ce qui marque le grand retour également, mais aussi des nouvelles têtes dans la course aux investitures. L'ambiance est à son apogée quand Navin Ramgoolam, accompagné de son épouse Vina, font leur apparition devant la mairie de Port-Louis. Sur le podium, Patrick Assirvaden chauffe la foule. C'est au tour de Shakeel Mohamed de prendre le micro. Il avait, pendant la mobilisation du 1er mai, annoncé des révélations, mais tel n'a pas été le cas. Il aura passé seulement 5 minutes au micro. Quand le leader des Rouges s'adresse aux sympathisants, sur les réseaux sociaux, le nombre de views monte en flèche. Ou konn enn dimoun apel Chéri Singh. Enn mari chéri sa la. Li aste kamera pou Safe City. San pas par tender. 4000 kamera, 19 miliar dolar, roupi. 19 miliar roupi. Savedir enn kamera, 5 milion roupi. Preske. Enn dimoun aste enn kamera pou met dan ou lakaz, pou sekirite, be li kout ant 15 000 ek 20 000 roupi. Be li ki mena aste enn kamera pou 5 milion roupi, li. Sa osi, misie Chéri Singh. Mo pa kapav dir Chéri Singh, mo pa kapav. Misie Chéri Singh, pou ena komision danket lor la osi. Tantôt sérieux, tantôt taquin, Navin Ramgoolam fait le procès du MSM et lève le voile sur certaines de ses mesures pour la reconquête du pouvoir. Mo donn ou enn garanti, kouma nou vinn o pouvwar dan semenn ki nou vini, nou pou bes pri lesans ek diesel, sa mo donn ou garanti. Lor la, mo deza dir, kifer si ou aste enn loto, enn loto nef, ou pey anrezistreman. Ok. Ler ou revann loto la, lot bout ki reste, ou repey anrezistreman ankor. Anrezistreman pou pey enn sel fwa. Ou pou bizin pey enn ti fee pou transfer, me anrezistreman enn sel fwa. Son discours a duré 52 minutes. Les sympathisants acquis à sa cause. Alain Dorado, activiste du numéro 11, ne cache pas son admiration pour Navin Ramgoolam. 100%, Navin Chandra Ramgoolam, nou fitir Premie Minis. Fitir Premie Minis. Nou ena plis ki 15 000 dimoun isi. Dan Port-Louis, defonse, lari defonse, defonse. Dans la foule, Sandy Bidesi, ancienne présidente de la commission femmes du MMM. Ben non, mo vinn ekout mesaz du leader du Parti Travailliste, e konsernan lariptir ki li pe pronn lariptir, e sa ki interes mwa boukou, e tou bann mezir ki li pe propoze, li bon pou lapopilasion, e se tou. Donk, ou prefer o so, o rouz? Ben, no comment for the moment, se tou. Donk, mo trouve zordi nou gagn bon respons. Dakor? Li pa enn lafoul enorm, me nou anvi dimoun vinn ekoute, vinn get nou bann mesaz, vinn ekout mesaz nou lider, Dokter Navin Ramgoolam, ki mo panse si li vini, kouma li dir, li pe fer enn mezir de riptir sa fwa la. Ki nou pou fer enn riptir avek lepase, dakor, nou pou avans pli devan, kouma nou dir, toultan li dir li enn pei, enn vizion, enn destin. 3 heures de discours sous le soleil de plomb de la capitale, cette forte chaleur aura permis aux marchands de glace de faire de bonnes affaires. Wi, gagn lavi. Gagn lavi. Hein? Konbien bann gagn? Gagn 3, 4 000 roupi. Savedir enn sabotier, enn sabotier, li reprezant 6 000 roupi par la. Konbien roupi, konbien korne li fer? Savedir li fer sis pake korne. La, eski dan machine la, ti vann plis ki 300 ouswa? Non, non, abitielman, enn travay la, li parey, parski tou miting li parey, preske parey. Donk, va dir enn zour normal. Li kapav dir enn zour normal. Pa swaf? Dir swaf, wi, zot bwar. Konbien bwar la? 50, koumsa. Ça y est, mission accomplie, Arvin Boolell peut rentrer chez lui. Satisfait? Se enn moman emosionel, enn travay ki nou bat d'arrache-pied, e zordi, vwala le fri. E mo kontan ki Navin Ramgoolam inn anons enn seri de mezir e prepar nou pou enn Lil Moris avangardis e modern. Nou bizin travay dan lintere avan tou di gran piblik e nou pou fer seki lepiblik demann nou pou fer. Parski nou bizin travay dan limilite, avek boukou d'asidite, e nou bizin enn nouvo model ekonomik, kot nou bizin elarzi lespas pou tout un chacun partisipe. Enn sif, lafoul? Se enn lafoul ki reprezant le vœu de l'électorat pou ki demin nou dan lotel gouvernman e nou fer nou travay kouma bizin fer. Voilà, donc on assiste ici à la fin de ce rassemblement du 1er mai du Parti travailliste avec cette foule que certains dirigeants du parti affirment une foule qui réclame les élections générales, mais en même temps qui se prépare pour aller à la reconquête du pouvoir, pour aller à l'hôtel du gouvernement. Les mesures de Navin Ramgoolam semblent galvaniser sa troupe. Pour eux, maintenant, il faut travailler. Parti dir tou bann sekirite ki travay aswar kom gard bizin gagn lape de 30 000 roupi. par mwa. Sa se program Parti Malin. Ramaser salte bizin donn zot 35 000 roupi par mwa. Li pa enn gran kas, enn ti kas sa. Get kouma dan Lafrans, Langleter, Lalmagn, Lespagn, Litali, ou get bann dimoun ki pe ramas salte lor sime. Salte lor sime, zordi, zot pe gagn gro saler avek zot gouvernman, parski zot gouvernman remersie zot, dir zot, donn zot medikal, donn zot lasirans 100 %, ninport a ki moman zot maler, bizin remersie laklas travayer.